Mosita na yaloqu, mai noqu na vakanananu. Mosita na yaloqu, mai noqu na vakanananu. Mosita na yaloqu, mai noqu na vakanananu. Viti FM na Botiboti kei Bakers Fresh. Love the taste. E vinaka, e sa da donumaka tale tu mai qo na dua na noda aua qo ni rogo italanoa lasa eda vakarorogo kina, ki na kabani qo na Punjas celebrating 90 years. Ena vanua na veitokoni tiko na vu ni program qo na Botiboti. Sa sara ni toro vakabalavu na noda gauna, me vaka ni da gole ga mai ke. Au vakabula yani vei Rosi Marama, au vakabula tale tu yani vei kemuni na sema toka mai qori ena Facebook Live ena bogi edaidai, vaka kina vei kemuni tale na sema toka mai qori ena noda sala ni kakaburaki qo na Viti FM, e kamica qai dau kati. Ei, tamai Joshua Valetini, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Au sa vakabula raraba tiko ga yani vei kemuni kece na itokani ni dau vata tale toka ga mai ena bogi edaidai. Vakavinavinakataki tiko vakalevu na vuku ni veitavi cava ga eda qarava, so se gauna beka, se o toka beka ga mai qori mai vale. Ia marautaki tu ni sa mai cava e dua tale macawa ni veiqaravi ena vuku ni cakacaka. Vakanamata tu ena mua ni macawa, kei na marautaki tu yani na ikarua ni otioti ni mua ni macawa me yacova yani na tawase ni yabaki. Au vakabula tiko ga yani vei kemuni kece na sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Noda italanoa lasa ga qo, vei keda na turaga na marama, qo me baleta tiko ga na vuqa vei keda eda tu ena gauna qo, eda se dau rere ga na lako ena bogi. E vuqa sara vei keda eda dau rere vaka tu ga na vuku ni lako ena bogi, se da gade i vei se ki vei. O ira mada ga na turaga, e vuqa vei ira, e se tiko ga vei ira ko na mate levu qo, oya na rere na veilakoyaki ena bogi. Qo e dua na turaga na tavalequ, gauna, lai sa rau veisureti sara, rau veibolei vata kei na dua na tavalena, rau sa lai kaya sara me rau sa lai gunu yaqona sara ina loma ni na vanua eratou tiko kina vakagalala o ratou tavalena. Sa rau veikau sara me rau sa gole, me rau sa lai gunu yaqona. Rau sa gunu yaqona, gunu yaqona, gunu yaqona, sa vaka e sega ni wele tiko na tavalequ qo, na nona sega ni vakasamataka tiko o koya ni sa tekivu butau mai na vanua, qai nakita tale tu ga mai o tavalena me levu na italanoa me rau lalasa toka kina, rau veidredrevaki, rau soki vaqo, soki vaqo. Ia rau sega tiko ni vakasamataka tiko ni sa tekivu kala sobu na siga, sa tekivu butau mai. Ia na vanua ratou toka kina na o ka lai veisureti mai, e toka sara ga e dua na vanua e veikau tu. E toka ga na nodratou gaunisala ga matai ni vale, me qai gole ki gaunisala levu, me gaunisala levu qo e mai na koro qo, me qai mai gaunisala levu, me qai gole tale ki na vanua e tiko kina na loma ni nodratou koro. Ia na gauna sa qai kidava mai kina vaqo o koya, sa vakasamataka, qai talanoa tiko yani vei koya na turaga na tavalena. Sa sega tale ni qai dua na ka e cavuta rawa o tavalena, o Isoa na yaca ni tavalequ qo. Sa era vakabauta ni ra na kila tale tu ga qori. Se Sidriti, bula vinaka, bula vinaka. Na vakalevu na sema tu mai qori mai Nadawa qo, na italanoa ga kei tavale Isoa. Nona qai vavakasama vaqo o Isoa me vakasamataka se na gaunisala cava me sa na kau, me sa na lako taudua kina. Me vaka ni sa vakasamataka o koya, me kevaka na tukuna o koya vei tavalena ni me sa na moce, sa na vakasamataka tu o koya, sa na tavalena, sa na spoil-taki koya sara ga me baleta ni o koya e tamata rerere ni lako ena bogi. Ena levu ni nona lawaki, levu ga ni veika e vakabulia, sa mani kerei tavalena tale o koya ke rawa ni qo daru losi tale mada, dua tale mada na vakaukauwa, sa kila sara o koya ni sa mateni o tavalena. Sa qai tukuna vei tavalena, e vinaka cake me oti sara ga na nodaru gunu yaqona oqo, me daru lai kania mada e dua na kuro vonu e saqa sara tu ga oqo ka buta tu oqo mai vale, ka na yaga vakalevu vei iko. Ia, ko ka sa mateni levu tiko ya, e dau kusima sara vakalevu o koya ena vuku ni kakana ni waitui. Ia nona sa rogoca rawa ga o koya, rogoca rawa ga o koya me baleta tiko ga na kuro vonu ya. Sa mani kauti tavalena me rau sa taubale vata ki na koro me rau lai kana vonu. Oqo ena vuku ga ni lawaki e bukia rawa yani na turaga na tavalequ oqo o Isoa, ka rawa ni qai yaco yani na loma ni koro me rau lai dolava mada ga vaqo na kuro vonu. Vosavosa o ka veikau tiko yani koya e gole mai veikau. Vosavosa o koya ni rau lai dolava vaqo na kuro. Sa rau lai beitaki wale tale na gone, vaka kina o ratou na lewe ni vuvale. Ni sega ni dua na kurovonu e buta tu mai kina. Ena noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina vakalevu ki na kabani na Punjas. Celebrating 90 years ena vanua na veitokoni. Viti FM na Botiboti kei Baker's Fresh. Love the taste. Ia, vakabauta ni sema tale toka ga mai qori na turaga na marama, o ni dua vata mai qori mai Nasaukoro, mai Lomaiviti. Vakabauta ni na rogoca beka na turaga na tavalequ na vuku ni sere, se na vuku ni talanoa mai bulagoci tiko kina o keda ena bogi vinaka nikua. Era na sa na qai lai vakatataro lesu tale tu mai na tavalequ, sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Kena qo me nomuni. Ia, vakabula tale tu ga yani vei kemuni tale na itokani ni dua vata tale tu ga mai ena bogi vinaka nikua. Vuate Talatawa, ni bula vinaka. Taraivini Talei ni Rabau Liviti, ni bula vinaka. Oi, mai Waibau, e. Oi, bula vinaka Taraivini. Vakakina vei Sea Sidriti, e, dou bula vinaka mai na sema tu ga mai qori mai Nadawa Lasia, oi. O Den mai Tuatua, o marama mataqali kei ratou na cauravou mai Qamea, e. Ilavi Moce Vakaca, bula vinaka tavale, sema sara tu mai Fielding Nawatu, Mawatu mai New Zealand, e. Ana Resikoa, bula vinaka, isa, vinaka vakalevu. E, bula vinaka John Kumar mai Barara Valley Road mai Sigatoka. E, Meli Kuru, ni bula vinaka. Bula vinaka vei iratou na boys mai Dagai, Te Akariva, Tomu, Sime, o Tucembu, Joki. Sega ni guilecavi kina o Matai Josefa, vakarorogo tiko ga yani qori mai Daveqele mai Kadavu. E, Marieta Ratucoko, ni bula vinaka. Bula vinaka mai Tau, me kena ni magani kina qori vei iratou na Karaba Squad e Khalsa Road e Suva. Vakabibi ga vei marama Tovata, vei Milika, vei nanumi tiko ga yani vei Marieta Ratucoko e Khalsa Road e Suva. O Sailasi Komaimua, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Bula vinaka na itaukei ni ucu ni koro e rua. Vei mai Tuatua, vakakina mai Nasau. Rau na yadrava tiko na boda qori vata kei Ratu, drau bula vinaka. John Kumar, o love from Barara Valley Road, e. Na vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, e. Mai cava tale toka eke na noda porokaramu qo ni na Botiboti ena bogi nikua, e. Sema mai ena yaua ni noda vakasavuba, veinanumi, veinanumi, vakabauta mai.